السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. الآية. صدق الله العظيم. أما بعد. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء، para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus, pemangku Lembaga Pendidikan Miftahul Ulum, ghi ka'dinto Kiai Haji Mas'udi, tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Haji Junaidi, bân sadhâjâ jajaran majelis keluarga. Sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sanget bhâdhân kaulâ ta'zimi. Tor ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Haji Ahmad Taufik, bân sadhâjâ para guru, para alim, para ulama, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat, wali santriwan dan wali santriwati, bân sadhâjâ sè hadir è sa'at samangkèn, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ ngagungngaghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Sè partama, ngèrèng awwali parpangghiyân ka'dinto kalabân amojhi dâ' ajunan Allah. Bitalaffuz, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir apangghi apolong sa'at mangkèn dâlem kabâdâ'ân sehat. Langkong-langkong è sa'at mangkèn kaulâ bân ajunan dâlem kabâdâ'ân alako to'at. Samoghâ'â alèngghi bân apolonga kaulâ ajunan è sa'at samangkèn ka'dinto dhâddhiyâ wasilah bân parantara kaulâ bân ajunan ka'dinto bânnè coma apolong è dhunnya, tapè apolong sampè' dâ' ka akhèrat. Amin, Allahumma. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto, samoghâ'â dhâddhi parantara, dhâddhiyâ wasilah kaulâ bân ajunan èparèngè syafa'at sareng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim." Kalabân ollè syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' ka narakanaèpon Allah. Amin, Allahumma. Kalabân ollè syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan bhâkal dhâddhi orèng sè bhâjjhrâ dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Bapa' Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah, è malem mangkèn ka'dinto haflatul imtihan sekaligus wisuda tahfidz juz 30 dâri potra-potra kaulâ ajunan. Samoghâ'â Potra-potrana ajunan sè ampon apal juz 30 sareng Allah èparèngè ghâmpang bisa nerrossaghi sampè' 30 juz. Amin. Allahumma. Al-Qur'an ka'dinto dhimèn pertama kali diturunkan, itu belum ada penulisan. Dhâddhi, è zamanna ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, Al-Qur'an ka'dinto ta' ètolès. Napa? Ta' dibukukan. Dhâddhi, coma èapallaghi meskipun bâdâ tolèsan, tolèsan Al-Qur'an ka'dinto masih belum berbentuk mushaf, tapi masih berbentuk waraqah, masih berbentuk lembaran-lembaran sè ta' èpapolong. Waktu itu hadis masih belum ditulis. Penulisan hadis itu pada masa Sayyidina Umar bin Abdul Aziz. Sè ka'dimma Sayyidina Umar bin Abdul Aziz ka'dinto merupakan mujaddid pertama kali. Kapan Al-Qur'an itu sudah mulai dibukukan, dibentuk menjadi buku? Ka'dinto ketika pada masa Sayyidina Abu Bakar menjadi khalifah, Sayyidina Umar ka'dinto nyo'on dâ' ka Sayyidina Abu Bakar, ma'lè Al-Qur'an nèka èbukuwaghi. Aponapa Al-Qur'an mè' èpakon bukuwaghi sareng Sayyidina Umar? Karena ada perang namanya Perang Yamamah. È Perang Yamamah ka'dinto penghafal Al-Qur'an sekitar 70 orèng ka'dinto ampon wafat. Dhâddhi, mon sampè' penghafal Al-Qur'an nanti wafat semua, dan orang-orang yang berminat untuk menghafal Al-Qur'an nèka bâk molaè tadâ', sementara Qur'an nèka tidak dibukukan, khawatir Al-Qur'an ka'dinto bisa ta' dâpa' dâ' kaulâ ajunan. Meskipun lakar ampon bâdâ jhânjhina Allah dâlem Al-Qur'an, "Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun." Tapè sadhâjâ ka'dinto kodhu bâdâ sabâb, kodhu bâdâ perantara. Akhèrra sareng Sayyidina Abu Bakar, Al-Qur'an nèka dibukukan melalui sekretaris yang bernama Zaid bin Sabit. Akhèrra Qur'an pas èbukuwaghi. Cuman bersamaan dengan pembukuan Al-Qur'an sampè' mangkèn, nèka ta' toman pegghâ orèng-orèng sè ngapallaghi Al-Qur'an. Bahkan Indonesia itu tercatat masuk salah satu negara paling banyak penghafal Al-Qur'an. Amin, Allahumma. Na' ghulâ bân sampèyan nèka ya apal kèya kèng apal co'-konco' ngetto', ngghi. Apal juz 30, ya sorat dâ'-pandâ'ân Inna a'tainakal kautsar, Tabbat. Ya lo' apa-apa mè' pola nèka budiyân bisa masalamet dâri sèksa kobhur. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, Al-Qur'an nèka, hadirin, jangankan sampai hafal 30 juz. Ada sebagian surah-surah di Al-Qur'an nèka yang mempunyai faidah-faidah khusus. Sala sèttongnga sè biyasa ghulâ bân ajunan mèreng. Al-Qur'an ada satu surah namanya surah Al-Mulk. Al-Mulk nèka ca'èpon kanto sorat napa? Tabarok. Sèttong bâkto bâdâ sahabat ka'dinto aghâbây tenda è sèttong tempat. È tempat ka'dinto ta' èpangghi bi' sahabat jhâ' nèka kobhurân, bâdâ kobhurânna. È sèttong bâkto è tempat ka'dinto bâdâ orèng ngajhi sè èbâca ka'dinto surah Tabarok otabâ Al-Mulk. Tempat ka'dinto polana kobhurân èkennengngè kemah bâdâ tenda. Ta' onèng jhâ' bâdâ kobhurânna, alapor dâ' ka ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èkabâlâ bahwa dân ghulâ aghâbây tenda è sèttong kennengngan, sè dân ghulâ ta' onèng tempat ka'dinto merupakan kobhurân. Cuman è tempat ka'dinto pas bâdâ orèng ngajhi Al-Qur'an sè èbâca nèka surah Tabarak atau surah Al-Mulk. Èpakowat dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Hiyal mani'a min adzabil qabri, hiyal munjiyah, ay al-mani'ah min adzabil qabr." Al-Mulk, Tabarok ka'dinto termasuk bhârâng sè bisa ngangkès, bisa masalamet dâri sèksa kobhur Allah dâ' kaulâ ajunan. Amin. Mangkana bi' ulama èdhâbuwâghi, sèra orèng sè terro salametta dâri sèksa kobhur, èpakon ngamallaghi surah Al-Mulk, sorat Tabarok sabbhân malem. Pasèra orèng sè ngapallaghi Tabarok, maka bhâkal èkèrèmè aèng. Ngalangkong. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon terro salametta maos sorat apa? Tabarok. Bhân malem. Orèng sè ngamallaghi Tabarok è sabbhân malem ka'dinto èpasalamet dâri sèksa kobhur, hadirin. Nèka padahal coma Tabarok. Pas kadhi napa orèng sè sampè' apal sajuz? Pottrana sampèyan nèka insyaallah apal sajuz, juz 30. Tinggal maghi sajuz, mè' pola bit-abitta bisa nambâi 2 juz, 3 juz, bit-abitta mè' pola dâpa' 30. Amin. Allahumma. La Tabarok saos nèka lho. Hiyal munjiyah, hiyal mani'ah min adzabil qabri. Bahkan bi' ulama èdhâbuwâghi, bânnè coma urusan akhèrat, è dhunnya kalabân Al-Qur'an ka'dinto kaulâ bân ajunan bhâkal tekka hajhât. Orèng mon terro lekkassa dâpa' ka Mekka, sèra sè terro dâpa'a dâ' ka Mekka Madinah, èpakon maca surah Al-Hajj setiap malem Jum'at. Orèng sè maca sorat Al-Hajj setiap malem Jum'at ka'dinto èkatekka hajhât dâpa' dâ' ka Mekka Madinah. Mon terro sè lekkasan polè, tambâi sorat Al-Waqi'ah ba'dal asri, Al-Hajj malem Jum'at, Al-Waqi'ah sabbhân arè ba'da asar. Dhâddhi, sorat Al-Hajj malem Jum'at, sorat Waqi'ah ba'da asar. Mon terro sè lekkasan polè dâpa' ka Mekka, sorat tana ghibâ ka BMT. Nèka sè cè' lekkassa nèka. Yâ, mon terro sè cè' lekkassa. Nèka makè mènta'a mangkat du malem sampèyan kor pèssèna bâdâ. Bu, ma' rammè kanto nè'-binè' nèka, Bu. Alhamdulillah. Bânnya' janda kanto nèka, ghi. Bânnya', ghi. Neng-sennengnga ghulâ mon la bânnya' jandana dâ' iyâ. Napa? Yâ èngghi, Bu, mon pas ghi' omor 9 taon la janda, kèng cè' sarana, ghi. Sanèka, bânnè coma è kanto, hadirin. Aslina makè è Bhângkalan, pastè bânnya'an janda bân duda. Anapa sabâb? Karena ternyata angka kematian itu menurut WHO bânnya'an rèng lakè' matè kaadâ' ètèmbhâng orèng binè' matè kaadâ'. Dhâddhi asokkor mon è kanto bânnya' janda sampèyan, berarti sè matè kaadâ' bânnè nè'-binè' tapè è masjid, jo. Ongghuwân. Bâdâ nèka menurut WHO nèka. Dhâddhi ca'èpon WHO, angka kematian terbanyak itu bukan pada seorang perempuan, tapi angka kematian terbanyak itu terletak pada laki-laki. Empon, Ka', lama èpakaadâ' kabbhi. Dhâggi' mon ta' buwâ' ongghâ ka attas polè ta' apa-apa. Mon ta' buwâ' ongghâ dâ' enna'. Sè penting binè', mon lakè' ta' langkong molèya kok. Mon binè' ta' buwâ' è bâbâ ka attas kok, apa-apa. Pon, adâ' kèya sè èampara, Ka'? Oh, kong mon ghi' bâdâ torè la ampara kanto nè. Allahumma sholli ala Muhammad. Yâ èngghi ma' lè ta' karo amaksiat sè cakang, kalakowan to'at bân ibâdâ rèjhung dâ'-ngadâ'ân. Mon sè alako maksiat bhâi, terkadang ghulâ bân ajunan manjheng ghân samalem, masa' ngajhi, alako to'at dhâggi' bâdâ sholawat, pas ghulâ bân sampèyan pas neng di-budi. Tèngghâl ma' lè padâ maso' sowarghâ areng-sareng, ghi. Mandhâr padâ salamet maso' sowarghâ. Amin. Bilbi mangkèn wisuda Al-Qur'an. Èdhâbuwâghi neng sèttong hadis sanèka. Èpako dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Al-jannatu mustaqatun ila arba'i nafarin." Kèngaè orèng lebbhuk, lebbhuk. Lebbhuk nèka nyamana dhisa. Dhisana Lebbhuk. Nah? Lebbhuk dhisana. Dhusunna napa kanto? Lao' Lorong. Bânnè bârâ' lorong. Èngghi kan è kanto Lao' Lorong. Lorong ka lao'. Oh, lorong kassa. Oh, Lao' Lorong. Para' bingung, kan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. "Al-jannatu mustaqatun ila arba'i nafarin." He, orèng Lao' Lorong. Sowarghâ ka'dinto kerrong dâ' ka empa' orèng. Empa' golongan, empa' kalompo' nèka èkakerrongè sowarghâ. Sè partama, talil Qur'an, orèng sè ahli maca Al-Qur'an. Pasèra orèng sè ahli maos Al-Qur'an, pasèra orèng sè ahli ngajhi Al-Qur'an, maka orèng ka'dinto bânnè coma orèngnga sè terro maso'a sowarghâ, tapè sowarghâ terro èmaso'è bi' orèngnga. Secara akal, mon la sampèyan terro maso'a sowarghâ, pas sowarghâna terro èmaso'na sampèyan, ta' kèra burung pagghun maso' sowarghâ nèka. Amin, ko, Bu. Terro ta' terro maso' sowarghâ, sampèyan? Matè. Budiyân, dhâr ghi' lanjhângnga omor ghi. Dhâr ghi' lanjhângnga omor, kaulâ bân ajunan kèng bilâ saos matè mandhâr maso' sowarghâ, hadirin. Ternyata orèng sè ahli ngajhi Al-Qur'an ka'dinto èkakerrongè bi' sowarghâ. Ajunan Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto makon è dhâlem sèttong hadis, "Man qara'a ayatal kursi kulla duburis sholati lam yamna'hu min dukhulil jannati illa ayyamut." Pasèra orèng sè maca ayat kursi bân marè abhâjâng, bân marè abhâjâng maca ayat kursi sakalèyan, "lam yamna'hu min dukhulil jannah," maka tadâ' sè nyegghâ, tadâ' sè lang-ngalangi maso' sowarghâ, "illa ayyamut," kecuali orèng nèka kèng kodhu matè. Maksoddhâ kadhi napa? Orèng sè istiqomah maca ayat kursi bân marè abhâjâng, bân marè abhâjâng maca ayat kursi sakalèyan, maka orèng ka'dinto sè ta' maso' sowarghâ kèng polana ghi' odi', jhâ' sakènga matè orèng sè istiqomah maos ayat kursi bân marè abhâjâng langsung maso' dâ' ka sowarghâna Allah. Lebbi pas sampè' bisa nambâi dâri ayat kursi, hadirin. Mangkana ghulâ ngabâlâ è man-ka'dimman, torè Qur'an nèka kasandhing. Qur'an nèka sabâ' è tempat ghulâ bân ajunan abhâjâng. Ghulâ bân sampèyan jâgâ dâri asolat, jhâ' endher jâgâ ghâllu mon ta' dâgâ Qur'an nèka èkala'. Tinggal ngajhi jhâ' nya'-bânnya', mon tako' abit sampèyan, mon tako' rèpot, mon tako' lesso. Saayat, bân marè abhâjâng saayat, mon istiqomah bân marè abhâjâng saayat, maka kaulâ bân ajunan saarè samalem, mon abhâjâng lèma kalè, ampon bisa ngajhi lèma ayat. Saayat bhâi. Kala' ghâlèttong, marè bhâjâng maghrib. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Shadaqallahul Adzim. Palèng cè' tako' ngabit. Marè Isya, "Bismillahirrahmanirrahim. Dzalikal kitabu la raiba fih, hudal lil muttaqin. Shadaqallahul adzim." Insyaallah akompoy lèma' hatam Qur'an aja. Tapè kan mangkèn molaè èlang ngajhi nèka, ya. Qur'an nèka mangkèn è man-ka'dimman sudah mulai tidak dibiasakan dibaca. Padahal zaman-zaman kona Qur'an ka'dinto, hadirin, maghrib ka Isya nèka akadhi wajib pon lambâ' Qur'an nèka. Wajib bânnè kèng, Abu. Mon ta' ngajhi lambâ' nèka èghighiri, hadirin. Mangkèn èlang, pon tradisi nga' nèka mangkèn ampon tadâ'. Kebiasaan ngajhi Al-Qur'an nèka mangkèn sudah mulai tidak ada. Èngghi napa èngghi? Kèng insyaallah mon ghi' bâdâ na' poto-na' poto sè apal Al-Qur'an, insyaallah ngajhi nèka ta' kèra èlang. Apa napa sebab? Karena orèng mon ngapallaghi Al-Qur'an nèka kodhu muraja'ah. Mon ta' muraja'ah, Qur'anna sè èlang. Ta' kèra apal, èlang panabit. Sehingga mon ngapallaghi Al-Qur'an, pagghun ta' nèng bhunten kodhu ngajhi Qur'an. Apa napa sebab? Harus muraja'ah, kodhu muraja'ah. Sèyang muraja'ah, malem muraja'ah. Mangkana alhamdulillah, pottrana ajunan bâdâ è lembaga ka'dinto ngapallaghi Al-Qur'an. Samoghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpaghâmpang ngapallaghi Qur'anna. Amin. Samoghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa istiqomah. Amin, Allahumma. Bân dhâddhi lan-jhâlânna salamet dâ' ajunan sadhâjâ. Sehingga pottrana ajunan ka'dinto budiyân bisa aberri' syafaat, bisa nolongè dâ' ka panjhennengngan ketika kaulâ bân ajunan budiyân ampon maso' dâ' ka akhèrat. Amin. Karena sanèka, hadirin, orèng sè ahli Qur'an nèka lho, ghi' bhuru mon èdhâbuwâghi bi' Kanjeng Nabi bahwa budiyân è akhèrat èkakerrongè bi' sowarghâ. È dhâlem hadis sè laèn, ta' osa ka sowarghâ. Orèng nèka mon ahli ngajhi Al-Qur'an, ghân è lem kobhur bhâi, ka'dinto ampon ta' kèra èteppanè sèksa. Orèng sè apal Al-Qur'an, otabâ ahlil Qur'an, hafidil Qur'an, au ahlil Qur'an, napa-napa polè maso' ka akhèrat, ghân è alam kobhur saos ampon èpasalamet, ta' torassa sèksa kobhur. Amin. Mangkana sampè' èdhâbuwâghi, "Wa kaifa la idza yamutu jismuhu la yabsuda, tuba liman yahfazuhu dunya wa ukhran abada, wa kaifa la idza yamutu jismuhu la yabsuda." Tuba, ontong, liman yahfazuhu, è kandi orèng sè ngapallaghi Al-Qur'an. È kamma sè ontong? Dunya, è dhunnya bhâkal ontong. Nomer dua, wa ukhra, è akhèrat bhâkal ontong. Abada, salanjhângnga pagghun ontong. È dhunnya ontong, è akhèrat. Wa kaifa la, bagaimana tidak akan beruntung orang yang menghafalkan Al-Qur'an? Idza yamutu jismuhu la yabsuda, ditandai keselamatan ketika mati masuk ke dalam kubur, jasad maso' ka lem kobhur, bhâdhânna ka'dinto ampon ta' èteppanè ola', bhâdhânna ta' kèra ancor, bhâdhânna pagghun bungkol, sampè' arè kèyamat bhâdhânna pagghun ta' lowang. Amin, Allahumma. Martung. Dhâddhi, sowarghâ nèka kerrong dâ' ka empa' golongan. Sè nomer sèttong, talil Qur'an. Insyaallah pottrana ajunan ka'dinto termasuk sala sèttong sè èkakerrongè bi' sowarghâ. Mon pottrana ajunan èkakerrongè sowarghâ, jhâ' kobâtèr, sampèyan rèng seppona budiyân pagghun èbhâkta bi' pottrana dâ' ka sowarghâ. Amin. Budiyân, Bu', ana' nèka bhâkal ngèbâ ka sowarghâ. Bâdâ duwâ' ana'. Perhatikan. Duwâ' ana' nèka budiyân bhâkal ngèbâ rèng towana dâ' ka sowarghâ. Nomer sèttong, pasèra? Ana' sè matè ghi' kènè'. Pottrana sampèyan sè wafat ghi' kènè', nèka budiyân ta' kèra ghellem maso' sowarghâ mon rèng towana ta' èghibâ maso' ka sowarghâ. Mangkana, è dhâlem sèttong riwayat hadis, bâdâ sahabat andi' pottra, pottrana ghi' kènè' adhingghâl omor. Ketika pottrana wafat, bi' Kanjeng Nabi èsandhâ'. Napa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi adhâbu, "Ama tuhibbu an ta'tiya baban min abwabil jannati illa wajadtahu alaihi yantadiruk?" Pasabbhâr kakè, jhâ' kèr-pèkkèran. "Ama tuhibbu an ta'tiya baban min abwabil jannati?" Kakè ta' sennengnga, yâ, mon kakè budiyân lèbât è akhèrat, ana'na kakè sè matè ghi' kènè' ngambâ' è bâng-labângnga sowarghâ. Yantadiruk, ngambâ' kakè. Ana' sè kènè' matè nèka budiyân ta' kèra ghellem èpamaso' sowarghâ, mon rèng towa duwâ'ân ta' noro' maso' sowarghâ sakalè. Mangkana ghulâ setiap pangajiân serrèng madâpa', pasabbhâr mon andi' ana' èpasèdhâ. Insyaallah ka'dinto tandhâ ajunan bhâkal maso'. Sahabat sè mèreng bahwa na'-kana' kènè' bhâkal ngèbâ ka sowarghâ nèka sahabat mator dâ' Kanjeng Nabi, "Am khassun li hadza ya Rasulullah?" Coma ka'dinto budiyân sè bhâkal maso' sowarghâ ana' ngèbâ rèng towana? "La, bal li kullikum." Kakè kabbhi jâ la. Pokok mon andi' na'-kana' kènè' matè, sapa'a bhâi. Ta' è Mekka'a, ta' Indonesia, sapa'a bhâi. Sè penting Islam rèng towana. Ana'na matè ghi' kènè', maka ana'na ta' kèra ghellem maso' ka sowarghâ mon rèng towa duwâ'ân nèka ta' èghibâ. Mangkana sampèyan mon andi' ana' matè ghi' kènè', bânnè kèng ta' sakè', bânnè ta' èman, jhâ' la ana' matè. Tapè mon enga' kabâlissana, insyaallah ghulâ bân ajunan bisa sabbhâr. Tahan jâ-kajâ pasabbhâr. Mè' pola ka'dinto dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan salamet. Amal sè laèn ta' ètarèma. Mè' pola ka'dinto dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan èpamaso' dâ' ka sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Pasabbhâr, mè' pola ka'dinto dhâddhi lan-jhâlân bhâjjhrâ. Sè andi' ana' matè ghi' kènè', pasadar, mè' pola ka'dinto dhâddhi lan-jhâlân ajunan èpasalamet. Yâ, ana'na sè lo' matè, dinah jhâ' cekkel, Bu'. Ngèdhing berta hadis rèya, pas ngen-kangen polana ana'na tadâ' matè, sè lo' matè, dhâggi' bhâkal adu'aaghi ketika kaulâ bân ajunan ampon sèdhâ. Na'-kana' kènè' sè matè ghi' kènè' ngèbâ rèng towa. Sè nomer duwâ', al-waladus shalih. Na' poto sè soleh. Mon la ahli Qur'an, insyaallah na'-kana' nèka bhâkal dhâddhi na'-kana' sè soleh. Amin, Allahumma. Karena sanèka, Ka', Qur'an ka'dinto ta' bisa èpapolong kalabân kama'siyadhân-kama'siyadhân. Dhâddhi, orèng nèka mon la apal Qur'an, insyaallah pagghun dhâddhi na'-kana' bhâghus. Karena Qur'an nèka ta' kèra bisa apolong kalabân kama'siyadhân. Orèng, hadirin, Mon karo onèng èlmo syariat, ta' langkong, ghulâ bânnè tahqir ka orèng pènter, bânnè. Orèng mon coma onèng èlmo, onèng halal haram, nèka ghi' pagghun bisa alako halal haram. Ka halal ya ngalako, ka haram bisa dhujân. Kèng mon orèng apal Qur'an nèka 99%, mon orèng apal Qur'an nèka ta' kèra alako kama'siyadhân. Apa napa sebab? Karena Qur'an ka'dinto pantang kalabân kama'siyadhân. Mon orèng sè ngapallaghi Al-Qur'an pas alako kama'siyadhân, maka Qur'an nèka èlang, hadirin. Qur'an nèka bisa èkaloppaè, Qur'an nèka bisa ta' èkènga'è. Mangkana mosona partama orèng ngapallaghi Qur'an nèka ma'siyat. Tèngghu bi' sampèyan bâgiyân orèng-orèng sè ngapallaghi Qur'an, pastè bi' Allah èjâgâ kalabân Al-Qur'an nèka ma'lè ta' alako kama'siyadhân. Mangkana, mandhâr pottrana ajunan èpadhâddhi na' poto solihin bân solihat kabbhi. Amin, Allahumma. Ada empat yang dirindukan surga. Yang pertama, talil Qur'an. Sè nomor dua, wa hafidhil lisan. Orèng sè ajâgâ lèsan kaulâ ajunan dâri akandhâ ka jhubâ'na orèng laèn. Nah, nèka sè cè' nyamana adâ-kandhâ, Bu. Mon bâdâ tatangghâ alako jhubâ', mon bâdâ tatangghâ alako dhusa, senneng ta' senneng arasanan? Cè' nyamana. Lemma' arasanan jhubâ' orèng. Èngghi napa èngghi? Mè' pas bisa ta' èghâressa. Padahal ghulâ bân ajunan mon kajhubâ'ân èkakandhâ bi' orèng, ghulâ bân ajunan nèka bâji'. Kèng ghulâ bân sampèyan mon bâdâ orèng alako jhubâ', èkakandhâ ghulâ bân sampèyan bisa ta' nangrèna. Bhender, bhender. Mangkana, ca'èpon Sayyidina Ali, ghulâ bân ajunan, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Torè, ghulâ bân sampèyan ta' osa aghâ'-jâghâ'ân dhusana orèng laèn, karna ghulâ bân sampèyan nèka padâ andi' dhusa. Torè bitong dhibi' dhusana kaulâ ajunan, sabellum dhusa kaulâ ajunan budiyân èbitongngaghi bi' malaèkat. Jelas? Pong ghi' ta' èbitong bi' malaèkat, torè sambi tong-bitong dhibi'. Orèng sè ampo akandhâ ka jhubâ'na orèng, arasanan nèka lho, maka ghânjhârânna sampèyan èbâghi dâ' ka orèng sè èrasanè. Orèng sè ampo akandhâ ka jhubâ'na orèng, ghânjhârânna ghulâ bân sampèyan sè long-molong nèka bhâkal èbâghi dâ' ka orèng sè èrasanè. Mon ghulâ bân sampèyan ghânjhârân la tadâ', dhusana sè èrasanè èbâghi ka ghulâ bân sampèyan. Mangkana ghulâ bân sampèyan, arasanan tatangghâ nèka è dhâlem Islam èpadâ'âghi, "Ya'kulu lahma akhi," ngakan dhâghingnga tarètanna dhibi'. Mangkana ghulâ bân ajunan mon nemmo tatangghâ andi' kalakowan jhubâ', bâdâ tatangghâ andi' kalakowan ta' bhender, tinggal ta' osa karasan, tinggal ta' osa ca'-koca'è, karna sampèyan ta' kèra èsèksa kalabân jhubâ'na dhusana tatangghâ. Kèng mon sampèyan aghâ'-jâghâ'ân dhusana tatangghâ, tatangghâ sè jhubâ' ghi' ta' èpamaso' ka naraka, sampèyan sè ampo arasanan jhâ' budiyân ècabbhur ka naraka kaadâ' bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr bi' Allah èpasalameddhâ. Amin. Mandhâr bi' Allah èpabhâjhrâ'â. Amin. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Mangkana ajâgâ lèsan nèka berrâ'. Ngajhi nèka sengka, kèng ghi' sengka'an ajâgâ arasanan nèka lho. Karna arasanan nèka bânnè karo binè' terro kadhâng, makè lakè' ampo lebur kèya, kèng coma pendhânan. Polana rèng lakè' nèka bâk ta' patè lebur akandhâ. Anapa? Ya polana andi' ghu-ganggu, kan aroko' mon lakè', Bu. Mon ghulâ bân sampèyan kan ghu-ganggu. Mon ghu-ganggu tadâ', ya akandhâ polè. Mon lakè' nèka pon ghu-ganggu tadâ', jhâ' rèngan bâdâ roko', mangkana rèng lakè' nèka kèng ghi' aroko' sè akandhâ ampo sengka biyasana. Roko' sè èpèssè nèka. Bâdâna rèng binè', pas rembi'. Sè lakè' sossa, bânnè ta' sossa è lowar. Kèng makè sossa, roko' ghi' abi' pa' bungkos. Mon binè' nèka bhunten, pala ta' dhâ'âr, yâ enten, yâ padâ kandhâ nèka. Jhâ' terro kadhâng kèng sè ètanya'aghi nèka lho, bârâng dâri dimma, Bu? Sè ajâwâb tèghâ dâpa' ka Hongkong. Kèng ètanya'aghi dâri dimma? Dâri dimma, Bu? Bu, entar ka jârâjâ la apa, Lè'? Nyandhâ na'-kana' rembi', jhâ' rèngan satèya pas naghi entar kabbhi bâdâ pa-apa naghi entar, Bu. Kèng pas entar bâri' jhâ' satèya naghi ngèbâ bherrâs, Lè'. Dimma rèng matèna, Lè'? Dimma dhâggi' umrah naghi bherrâs polè, Lè'. Èpatadâ', Lè'. Dimma satèya bherrâs pas cè' larang, Lè'. Salanaman pas ta' padâ, Lè', pas naghi, Lè'. Pokok mon jhâ' akopa'. Arè kalompong sampèyan sè èkoca' rèya. Cè'na karo ètanya'aghi dâri dimma, ta' la kabâlâ nyandhâ orèng rembi' marè dâ' iyâ. Dâteng di pasar, dâteng di pasar ètanya'aghi, è attas sapèda, ghi' tona carèta ghi'na. Ka pasar, Bu. Ta' iyâ, Lè'. Adhu, mon satèya, Lè', haram 100.000 jâ ta' ollè pa-apa, Lè'. Mon lambâ' engko' mon ghi' enga', Lè', 100.000 bisa mellè jhuko', bisa mellè beras hari. Coba apa sè larang kabbhi, Lè', marghâna Pak Jokowi bân Prabowo jâ haram ko' cè' kastana bâri' mèlè, Lè'. Adâ' satèya, Lè'. Billahi jhuko' apa ongghâ, Lè'. Ongghâ kabbhi adâ' sètron sakalè, sètron ongghâ karo salembâr ko'. Apa sè ongghâ, Bu? Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, nomer sèttong napa? Orèng sè ahli ngajhi Al-Qur'an. Nèka bânnè coma orèng sè terro èmaso'ana, bânnè coma orèng sè terro maso'a sowarghâ, tapè sowarghâ terro èmaso'ana bi' orèng sè ahli ngajhi Al-Qur'an. Ter teppa'a kaulâ ajunan. Amin. Allahumma. Amin. Allahumma. Pon. Sè nomer duwâ', sè nomer duwâ', ponapa sè èkakerrongè bi' sowarghâ? Hafidil lisan, orèng sè ajâgâ lèsan dâri kajhubâ'ân-kajhubâ'ân. Mandhâr teppa'a dâ' kaulâ ajunan. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Sè nomer tello', ponapa sè nomer tello' sè èkakerrongè bi' sowarghâ? Wa tha'imil ji'an, orèng sè aparèng dâ' ka orèng lapar, orèng sè lambâ', orèng sè lebur ari'-berri', orèng sè lebur asadâka. La sadâka nèka padâ bân Qur'an. Orang yang ahli bersedekah itu tidak hanya di akhirat. Amolaè ghi' è dâlem kobhur ka'dinto ampon èpasalamet sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana, èdhâbuwâghi sareng Allah dâlem Al-Qur'an, "Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, fa assaddaqa wa akun minas shalihin." "Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib." Ya Allah, jhâ' sakèng ghulâ ta' dhuli matè. Ya Allah, jhâ' sakèng ghulâ ta' dhuli dâpa' omor. "Fa assaddaqa wa akun minas shalihin." Dân ghulâ asadâka'a, dân ghulâ asadâka'a. "Wa akun minas shalihin." Ma'lè dân ghulâ dhâddhi orèng soleh. Ma'lè dân ghulâ dhâddhi orèng sè bhâjjhrâ. Jhâ' sakènga ta' dhuli matè, ghulâ aparènga. Tapè sayang, saamponna matè ternyata dhunnya bi' na' potona bânnè èsadâka'aghi, tor kadhâng èkarebbhu', hadirin. Bânnya' napa ta' bânnya'? Ghi' odi' ghulâ bân sampèyan èman sè aberri'â. Saamponna matè la ta' bisa asadâka, dhunnya bi' na' potona ka'dinto kèng èrebbhu' mon parlo èkatokar. Kèng ta' langkong. Dhunnya nèka mon sangkolanna orèng seppo, ca'èpon ulama. Dhunnya nèka mon sangkolan, nèka mon èjhuwâl kodhu bâdâ ghântèna. Mon kèng pas èjhuwâl èghâbây lako, adâ' ghântè, adâ' poroban, nèka ca'èpon ulama ta' barokah. Mangkana mon sangkolan nèka pas èjhuwâl, tadâ' poropan, andi' tana èjhuwâl, pas lo èkabelli tana polè nèka. Pas èghâbây modal alako kabbhi nèka biyasana ampo ta' bhâjjhrâ. Jelas, jelas. Mangkana mon tana dhing bângatowa, ghulâ bân sampèyan bânnè ngobângè dhibi', èjhuwâl bi' ghulâ bân panjhennengngan, maka nèka jhâ' papeggâ'. Mungkin sampèyan èkaparlo saparona ghâbây modal alako, saparona kabelli tana polè, ma'lè ngobâng nèka ta' peggâ'. Mon èghâbây modal alako kabbhi, nèka biyasana ampo ta' bhâjjhrâ, hadirin. Mangkana tè-ngatè. Apa-napa sabâb? Ya, jhâ' ollèna malarat lambâ' rèng towa. Ghulâ bân ajunan tor kadhâng ka rèng towa ta' nyalasè lèka. Ta' adu'aaghi lèka. Wah, tana èpaghemmet èdâr-ghâlâdâr èjhuwâl kabbhi. Bâdâ napa tadâ'? Bu, ma' bânnya' è kanto, Ka'. Ter salamet bi' Allah. Amin. Bân ta' langkong, dân ghulâ madâpa' è man ka'dimman. Sampèyan mon bânnya' tanana. Karna è Madhurâ ka'dinto kan sistemma bânnè ngangghuy faraid biyasana. Bânnè ngangghuy faraid, ngangghuy bâgiyân. Hibba'an. Bânnè è faraid. Maka mon sampèyan bânnya' dhunnyana, ta' langkong molaè ghi' odi' nèka pamarè. Dhâddhi mon sampèyan andi' tana pan-sarapan lokkè', ana'na sampèyan bânnya', jhâ' sampè' adina tana sè tana nèka ta' èpangghi jhâ' bâgiyânna sèra. Kadhâng sè dhâddhi bânnya' tokar nèka biyasana. Kan tor kadhâng rèng towa sanèka, andi' ana' kaempa', tanana lèma' lokkè', sè empa' nèka èbâgi ka ana'na tongèdhâng, sè salokkè' ka'dinto pas èkoca', sè salokkè' rè untuk tang rabât ketika engko' budiyân matè. Dhâddhi sè sèttong ta' èbâgi. Nèka sè ampon dhâddhi lan-jhâlân tokar panabit, hadirin. Sè sèttong sè ta' èbâgi ghi' odi' nèka lho. Mangkana mon andi' tana, pala sampèyan ka'dinto pottrana bânnya', pamarè bâgi ka pottrana kabbhi. Jhâ' sampè' adina untuk sampèyan. Sampèyan sèdhâ ghu-lagghu ta' kèra ta' èrabâdhi bi' na' potona. Ghulâ ghi' ta' toman mangghi è Madhurâ bâdâ carètana orèng matè ta' èrabâdhi. Napa-napa polè sampèyan ana'na sampè' èrèng-parèngè bhârâng. La jhâ' ri'-berri' pa-apa pottrana sampèyan, pagghun bi' pottrana èrabâdhi sampèyan. Karna mon sampè' bâdâ tana sè ta' anyaman nèka lho. Tana sè ta' anyaman nèka ghu-lagghu. Pas ngoca' tarètan sè wa'-towa'an ro. Jhâ' li-ghuli tana, Jo. Engko' wa'-towa'an dinna'. Apa cangko'? Pala cangko' biru, biru, pala cangko' mèra, mèra. Kasombhâ sè wa'-towa'an. Sè dâ' ngodâ'ân pangoca', abâ jhâ' ro'-noro' maghi wa'-towa'an. Eppa' sè matè engko' biaya sè nya'-bânnya'an sè kalowar. Mon kor kèng omorra sè towa mon biaya ta' ro'-noro' sakalè, sè ngajhâk wa matowa. Maso' pa èko, èko. Sè bânnya' terjadi kasus atokar na' poto gara-gara dhunnya sè tadâ' nyamana nèka, lho. Mangkana pong ghi' odi' la pas bâgi kabbhi. Bhunten ta' kèra pa ta' èrabâdhi bi' ana'na sampèyan, Bu. Ta' kèra pa ta' èrabâdhi. Èrabâdhi. Pokok jhâ' sampè' adina tana, otabâ bhârâng, sè bhârâng bân tana nèka ta' èakowaghi ka na' poto. Jhâ' sampè', pas, adâ' sè andi'. Nèka budiyân èrebbhu' nèka. Mangkè la èbâgi budiyân sèttonga. Iyâ, pas rèpot, tana nga' nèka è bun tèmor jhâlân. Èbâgi padâ. Kassa sè bârâ'ân tandhâ mangkè èbâgi padâ polana ta' semma' kaèmbong. Dhâddhi tokar polè, kèng mon bi' sampèyan sè èbâgi ghi' odi'in, matè nèka urusan bèrès. Dhâddhi ma'lè ghulâ bân ajunan sèdhâ, ma'lè ta' adhingghâl tokarra na' poto è budi. Terros salametta. Amin. Nomer tello'. Nomer sèttong napa? Talil Qur'an, orèng sè ahli maca Al-Qur'an èkakerrongè sareng sowang. Nomer dua, napa? Hafidhil lisan, ajâgâ lèsan dâri kajhubâ'ân orèng laèn. Ta' ahli adhâ'-kandhâ'ân kajhubâ'ân orèng laèn. Ghi, ghulâ ri'-bâring ketika bânnya' è media sosial, ternyata hafidhil lisan nèka mon lambâ' kodhu colo', kèng mon mangkèn ta' kodhu colo', mangkèn la ghârighi' nèka dhâddhi colo' mangkèn. La komentar ta' ghântèna colo'. Èngghi. Mangkèn nèka bânnè coma sakeddhik, mangkèn sè maca padâ arasanan. Lambâ' rèng arasanan nèka kodhu bâdâ orèngnga, mangkèn ta' osa bâdâ orèngnga. Mokka' HP Facebook, HP-na Facebook ka arasanan, bi' sampèyan èbâca èpamarè, bi' sampèyan mon berita èkèdingngaghi, sampèyan padâ arasanan, ta' kodhu bâdâ orèng mangkèn. Conto sè palèng ghâmpang ri'-bâring, ketika nèng Umi Laila nyebbhut Rhoma Irama, ghâjâ' rèng arasanan èlebbhek rè. Èngghi. Nèng Umi Laila ghi' ta' marè, ngallè ka Dewi Persik, polana anyanyi India kalèro. Jaja, jaja raji. Ghi' ta' marè Dewi Persik, ngallè ka Ustazah Aini. Onèng Aini? Aini. Gara-gara nèko film Aini, haram ghulâ terro Aini ya ollè. Ollè nyebbhut produk, Kak, dâggi' èokom sampèyan. Allahumma sholli ala Muhammad. Cè' ghâmpangnga mangkèn rasanan nèka. Ta' osa bâdâ orèng, kèng bân HP mangkèn rasanan. Èngghi napa èngghi? Bân gara-gara dâmpang HP nè kana'-kana' nè. Jhâ' na'-kana' nè kènan mangkèn mon tanya'aghi. "Maso', Cong?" Kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Jhâ' pentong ngaracè dâ' kajâ. Gak bahaya, tah? Èngghi. Ya, ollèna rèya, Kak. Ollèna nèka mangkèn. Coma mon ghulâ ta' nyala'aghi ana'. Mon maèn HP-na mangkèn na'-kana' jhâ' sala'aghi ana' ang sè kalèro orèng towa. Jhâ' dhing ghi' omor sataon, ghi' omor sataon. Mon rèpot sampèyan, atako' ana' ganggu, èmokka'aghi YouTube. Bhender. Sampèyan abâ' kombâ'â, ana' tako' aganggu, èberri'i HP, èmokka'aghi YouTube. Malem Jum'at pokol 9 malem, ana' ta' lem ngèdhâ. Bi' emmang pas èmokka'aghi YouTube. Marè èmokka'aghi YouTube pas ngoca' embung. Mon è lem kamar sinyal ta' nyaman, Cong. Ya dâ'eng langghâr kala èko. Ya posè ana' buru kalowar ana' ngongghu. Ngagella' nè. Allah, ya aslina maghi sèkona padâ, Ka'. Maghi lambâ' sèkona'an padâ, kèng karo carana mangkèn ampon modern. Mon lambâ' carana mon ana' ta' lem ngèdhâ, rowa èkon patakonè. Tèdung, Cong, baung, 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 ya. Emmang ro mokka' senter, eddhep ro pas èkennyot, pas èpettè', kan mèra moro lambâ'. Èngghi, kan? Tako' ana', mon pagghun ta' lem ngèdhâ, pas emmang maso' ghellem sarong abhuko', pas amonyè. Wow. Adhu, mello' ana' mar ketthek ngèdhâ, jhuwa. Lha, jhuwa kapan ana' ngèdhâ kan embung sè èbaung bi' emmang, jhuwa. Andi' alè' polè. Jhâ' andi' ana' lèma' ollèna baung kabbhi. Mangkana ta' ghetton ana'. Ghi' omor 10 taon la ètompa' ap-sa'ap. Mè' ap-sa'ap sè nyandhâ, ya, mè' ta' ètompa' ap-sa'ap, jhâ' dhing ollèna jhârângkong la kèra, jhâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi mon mangkèn ana' nèka maèn HP, mon ghulâ ta' nyala'aghi ana'. Anapa? Lakar la kèng bi' rèng towa èberri'i HP ghâbây pos-apos molaè ghi' kènè'. Yâ, cuman sè ten-bhuntenna bâktowè. Mangkana ca'èpon ahli psikologis ana', ana' nèka mon maèn HP jhâ' kor-mokor kala', tapè bâktowè. Cong, iyâ la amaèn kèng satengnga jhâm, yâ. Satengnga jhâm, lho. Satengnga jhâm. Ollè 20 mennit, paènga', ollè 20 mennit. Ollè 25 mennit, sanèka. Ollè 26 mennit, Cong. 29 mennit, wis satengnga jhâm, kala'. Nèka èbâghi mon sanèka. Bân nèka tidak akan mengganggu mentalnya anak-anak. Mon mangkèn nèka èro jhâ' amaèn HP, ta' bisa. Kita itu tidak bisa melawan arus, tapè sè ten-bhuntenna ghulâ bân ajunan usaha agar tidak terhanyut. Mon alabân arus ta' bisa, kèng usaha ma'lè ta' èkalanyu' ghulâ bân ajunan. Jhâ' pas HP ta' bu-ambu, jhâ' pas TV ta' bu-ambu. Mandhâr bi' Allah èpasalamettaghi. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nomor 4, terakhir. Kol 7. Mènta kol rèmpem, yâ? Oh, mayu. Kita nyanyi. Lebbi sampèyan ghulâ kabâlâ penceramah napa kabâlâ penyanyi, Ka', kata? Dua-duanya. Allah. Dhâddhi sè èdhântè' nyanyina bi' kakè, Bu. Arami ta' ngonjhâng Irwan, Bu, kakè, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè terakhir, wasaimin min Ramadan. Orèng sè apasa è bulân Ramadan nèka èkakerrongè bi' sowarghâna Allah. Mangkana, kaulâ bân ajunan, kaulâ bân ajunan nèka sè palèng bânnya' adhâddhiyâghi mennang dâ' ka ommat-ommat laèn, ka'dinto gara-gara kaulâ ajunan èparèngè sèttong bulân sè anyama bulân, pas ètèkel ghân 1000 kabbhi. Mandhâr dâpa'a ka Ramadan taon dâteng. Amin, Allahumma. Kèng Ramadan nèka bânnè coma kalakowan bhâghus saos sè ètèkel, kalakowan jhubâ' nèka ca'èpon kètab Is'afu Ahlil Iman padâ ètèkel. Dhâddhi ta' langkong mon dâpa' ka Ramadan, ghulâ bân ajunan mon ta' bisa alako ibâdâ, ètèmbhâng alako kalakowan sè sia-sia, sè tadâ' faidana, lebbi mangara dâ' kalakowan haram, langkong bhâghus kaulâ bân ajunan asarèn bhâi. Ma'lè ta' èkennèng bâlât bi' bulân Ramadan. Ghi. Ma'lè ta' èkennèng bâlât bulân Ramadan, ètèmbhâng alako kalakowan sè ta' patè bhâghus, asarèn saos, hadirin. Karna bâdâ sèttong hadis, "Naumus shaim ibadah," asarènna orèng tèdung nèka ibâdâ. Tapè, ibâdâ tèdungnga orèng apasa nèka ètolès ibâdâ sareng Allah. Cuman, makè la pas tèdung ètolès ibâdâ, sampèyan jhâ' pas ibâdâ ngangghuy tèdung. Ghi' lagghu tèdung, rè'-narè' tèdung, lem-malem tèdung, sèng malemma tèdung. Mon tèdung ngetto' dâ' makè la kocèng jhâ' ngoca', mon dâ' iyâ makè engko' apasa'a ko'. Tapè mon sa'-pasa'an ka' ghulâ ghetton. Ibâdâ nèka antara lakè' bân rèng binè', nèka kowatan rèng binè' kèr-pèkkèr. Antara rèng lakè' bân rèng binè', ibâdâ nèka kowatan orèng binè'. Bâri' ghulâ atanya, sa'-pasa'an nèka nè'-binè' makè la sambi so-nyosoè, sambi abân-emban. Nèka ta' gheddur pagghun. Kèng mon tang kanca, Bu. Lebbi pasa'an dâ'-adâ', saor adâ' karèna. Kèng pan asar, ta' enga' ajâm ngèrèm bhender. Nyèrè jeddhing, napang katè. Oke. Ibâdâ nèka makè la bhâjâng, Ka'. Bhâjâng, pasa. Nèka mon èbhândhing antara rèng lakè' bân rèng binè', mon ghulâ salutan ka rèng binè'. Bhâjâng mon rèng lakè' nèka mon ca'na ghulâ ta' patè berrâ'. Jhâ' rèng lakè' ta' osa asalènan, cokop audhu ongghâ. Sampèyan kan malarat, ta' ènggi, Bu? Ghi' nangghing arukuwan. Bhender. Ghi' nangghing ka jeddhing, pas ka jeddhing, abit. Mon lakè' nèka lebbi mangkèn masjid nèka sudah fasilitas pakemmèyan bâdâ sè manjheng. Bâdâ kan? Adâ' modella sakalè mon lakè' nèka. Mangkèn nèka bânnè karo kèng Ro' tempat-tempat mewah seperti hotel, seperti tempat-tempat umum. Mangkèn ka masjid ghulâ bânnya' mangghi, pakemmèn ampon bânnya' sè manjheng, la. Dhâddhi mon lakè nèka tadâ' modal sakalè, Bu, mèngkès sarong, marè. Kan èngghi. Cuman ghulâ mèkkèr, mon masjid saos la ngajhâri akemmè manjheng, napa-napa polè kennengngan laèn ta' èpakemmèya manjheng. Masjid èberri' pakemmèyan manjheng, è kanto pakemmèyan manjheng jhughân, kan. Ghi' nèngkong. Jhâ' obâ dhi nèngkong nèka. Napa? Iyâ bânnè masalah napa, jhâ' dhingghân manjheng, pas kennengnganna apolong dâ', Ibu. Mon pas katello akemmè sambi dâ' iyâ jhâ' Ca' ghellâ'. Nèka kan ampon la ta' ngajhâri tata krama, asllina mon pas masjid sè ngajhâri nga' nèka. Mon è ro' ta-kotta nèka hadirin masjid tempat kemmèna kemmè manjheng. Dhâddhi ibadah nèka lho, lakè bân binè nèka mon ghulâ salutan ka rèng binè. Mon lakè nèka abhâjâng, iyâ makè la nga' nèka ollè, tor kadhâng mon ro'-maroma la pas kaosan. Lèngnganan pandâ' ro. Mon rèng binè kan ghi' arukuwan, ka ghi' sè jeddhing ghi' abit. Tor kadhâng rèng lakè nèka, wah, ghi' bâdâ bâcaan è budi kaosan. Mandhâ' sè binè ta' maca Fatihah, maca kaossa sè lakè' è adâ' jâ. Kecap manis cap Bango terbuat dari bahan-bahan pilihan. Belanja di bulan ini diskon 50%. Adâ' èpaghemmet. Pramèla ka'dinto, mandhâr èpadâ-padâ ka bulân Ramadan, sè empa' nèko ghulâ bân ajunan mandhâr ollèya kabbhi. Amin. Amin. Allahumma. Nomer sèttong, kaulâ bân ajunan mandhâr potra-potrana sè bâdâ è ka'dinto. Sè ampon apal juz 30, mandhâr bi' Allah èpaterrosa sampè' 30 juz. Amin. Kaulâ bân ajunan sè hadir mandhâr èjâgâ'â, ta' pang-ghâmpang ajâgâ kajhubâ'ânna orèng laèn. Amin. Sè nomer tello', kaulâ bân ajunan mandhâr èpadhâddhi orèng sè lambâ' ketika andi' kamampoan untuk asodâko, mandhâr bisa asodâko. Amin. Sè nomer empa', kaulâ bân ajunan mandhâr ghi' èpanolèya nyapo' bulân Ramadan, karna ka'dinto tamaso' bulân sè bisa adhâddhiyâghi kaulâ bân ajunan ghânjhârân èkel-tèkel, sehingga kaulâ bân ajunan salamet ghârâ-ghârâ Ramadan. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin, saka'dinto sè bisa èpadâpa', bân nyo'on sapora, dân kaulâ polana ghi' pindhâ'â. Dhâddhi, orang bisa ngonjhâng dhibi', jhâ' lagi ngampong ka sakola'an, pa' ta' èbâghi molè. Kaulâ polana ghi' ngallèya ma'lè bâdâ tekka hajhât. Mangkana nèka ta' langkong, bânnè du-meddu acara nèka. Marèna pembukaan langsung penceramah. Polana dân kaulâ ghi' ngallèya ka tempat laèn ma'lè padâ nontoddhin, ghi. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', kabhendherran mutlak fadl dâri Allah. Manabi bâdâ kasala'an, kasala'an murni ombâr dâri kaèntengan bân kabudhuwân pribadi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.